Цы та ӕрхъуыды кодтай, цы? Дӕ фатер уый кӕныс? Юра, царды размӕ цӕуын хъӕуы, размӕ! О, дӕлӕ дын дӕ цуры цы дзаумӕттӕ уынын, уыдон дӕр ууыл дзурӕг сты. Мӕ сыл музейы экспонат та цӕмӕн тъӕппытӕ кӕныс? Музей гом кӕныс? Раст ахъуыды кодтай, мӕнӕ ма кӕс, цы диссаджы ныхӕстӕ бакастӕн. Обоснована значимость музея в современной культуре как центра аккумулирования, исследования и трансляции культурного наследия как материального, так и нематериального. Диссаджы зондджын ныхӕстӕ. Фӕлӕ ма сӕр мӕхи хуызӕн хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр куы бамбарын кӕнис, цытӕ радзырдтай, уый. Юра, цыбыр дзырдӕй музей байгом кӕнын хъӕуы. Цом ма уал музейы куыст хуыздӕр чи зоны, уый бафӕрсӕм. Ӕмӕ нын уыцы аккумуляцийӕн цы пайда ӕрхӕсдзӕн, уый дӕр бамбарӕм. Ныхас та кӕндзыстӕм Стамбулы цӕрӕг мыдадзын фигурӕты музейы хицау Пухаты Жалеимӕ. Цом ма, Юра, как раз нӕ республикӕйы кусын райдыдтой культурӕйы программӕйы. Как раз уымӕй дӕр свобода. Пухаты Жале, Стамбулы мыдадзын фигурӕты музейы сӕргълӕууӕг, райгуырди Турчы. Йӕ бинонтимӕ царди Арзрумы, уырдыгӕй алыгъдысты Стамбулмӕ. Скъола дӕр каст уым фӕци. Стӕй Анкарайы геофизикон хайады сахуыр кодта инженерон дӕсныйадыл. Босфоры дыккаг хид аразыны хъуыддаджы Пухаты Жалейы фӕллой дӕр и. Стамбулы культурӕйы хайад ӕрыгон сылгоймаджы зӕрдӕргъӕвддзинад уыдта ӕмӕ йӕм фӕсидтысты музейтимӕ кусӕг управленимӕ. Сси хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Иу ахӕмы ӕппӕтдунеон равдысты Санкт-Петербурджы йе мбалимӕ сфӕнд кодта Стамбулы мыдадзын фигурӕты музей байгом кӕнын. Пухаты Жале нӕ уарзы дыдзӕсгом адӕмы. Ахсджиагыл нымайы фыдӕлты хӕзнатӕ хъахъхъӕнын. Аргъ кӕны лымӕндзинадӕн. Йӕ царды йын хӕстӕджытӕй ӕмӕ ӕмбӕлттӕй зынаргъдӕр ницы ис. Жале, тынг ӕхсызгон нын у, абон нӕ уазӕг кӕй дӕ, уый, ӕмӕ дӕм тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Бузныг, кӕй нын рауӕлдай кодтай ацы сахат, уый тыххӕй. Сымахӕн бузныг, аккаг кӕй скодтат ӕмӕ кӕй ӕрхуыдтат, уый тыххӕй. Жале, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ Ирыстоны хицауады раджы загъта, зӕгъгӕ, программӕ «Культурӕ стынг кӕндзыстӕм» ӕмӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕудзӕн музейтӕм ӕмӕ библиотекӕтӕм. Фӕлӕ уӕд, зӕгъӕм, Турчы та мӕнӕ музейтӕм, культурон хӕзнадӕттӕм, уыдонмӕ та цӕстӕнгас куыд цӕуы? Алы бӕстӕйы дӕр хъуамӕ ӕппӕт хъуаджы бынат уой музейтӕ ӕмӕ библиотектӕ. Хиныр ацранимӕ абаргӕйӕ мах бӕстӕйы ацран йас аргъ нӕ кӕны ацы хъуыддаг йӕ растдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хиныр музейтӕ, библиотектӕ скъолаты фӕстӕ сывӕллӕттӕн ахуырад кӕм дӕтты, уыцы бынӕттӕ сты. Ӕмӕ уыдоныл лӕмбынӕг лӕууын хъӕуы. Уым Туркы ис бирӕ горӕтты равдысттӕ аразын, ӕмӕ ахуырад ацы хъуыддагмӕ тынг дзӕбӕх цӕстӕй кӕсы мах куыстмӕ. Алы горӕты ахуырады сӕрыл цы директор вӕййы, уый ӕрцӕуы мах равдыст куы саразӕм, фены ӕмӕ скъолатӕм рахабар кӕнынц, ахӕм иу ран ис, мӕ хъуамӕ студенттӕ йӕ феной, зӕгъгӕ. Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды ацы ран иу чысыл фӕбӕлвырд кӕнын, уымӕн мӕ гӕнӕн ис мӕ залӕй се ппӕт нӕ зонынц, цы кусӕг у, уый ӕмӕ музейтӕм цы бар дары, зӕгъгӕ. Иугӕр уыцы иу раны кой скодта, уӕд Зале, ды дӕхӕдӕг дӕ мӕнӕ мыдадзын фигурӕтӕ кӕй хонынц, ахӕм музейы хицау. Куыд дӕм ӕрцыдис уыцы хъуыды, цас ыл фӕхъуыды кодтай ӕмӕ куыд сфӕнд кодтай ахӕм музей саразон, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын адӕмы рӕгъмӕ цы равдисон, уый мын уа, зӕгъгӕ? Йӕ растдӕр уый дӕр Ирыстоны ӕрваджы у. Уый дӕр та Ирыстоны. Мӕ зӕгъынц, ӕвзаг, ӕвзаг куы нӕ зыдтаин, уӕд бирӕ хъуыддӕгтӕ ис, ирон ӕвзаг куы нӕ зыдтаин, уӕд бирӕ истытӕ хъуаг уыдаин. Мӕнӕ ме фсымӕры хуызӕн кӕй уарзын, Ацран цӕры Маккаты Аслан, уый мын фыццаг загъта ацы хъуыдыйы. Стӕй Санкт-Петербургы федтон, Иумӕ ацыдыстӕм, уым федтам, ӕмӕ Туркы нӕ уыд ацы хъуыддаг, ахӕм музей, ӕмӕ фыццаг саразын Туркы бӕстӕйы. Фыццаг равдысты. Цал фигурӕйы уыди? Фыццаг 33 уыди. Фылдӕр хеныр уыдон цӕттӕ уыдысты, ӕмӕ сӕ мах ардыгӕй аластам Санкт-Петербургы музейӕ. Ӕмӕ уӕд фылдӕр уырыссӕгтӕ уыдысты, цӕттӕ фигурӕтӕ нӕ уыдысты мӕ ӕркастысты. Люда, ӕз сӕ федтон, ӕрбам хӕлӕгӕй мӕл. Тӕхудиаг дӕ, ӕз та цы нӕ федтон, ӕрмӕст сӕ федтон видеоӕрмӕгӕй. Ӕмӕ нӕм уыцы видеоӕрмӕг дӕр и, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын нӕ режиссертӕ уыцы нывтӕ дӕр равдисӕнт ӕмӕ сӕм дзургӕ-дзурын мах дӕр кӕсдзыстӕм. Уый фӕстӕ уыцы видеоӕрмӕг куы фенӕм, уӕд та Жален сасиртӕй равзарын кӕнӕм Ӕнӕмӕнг, иу. ӕнӕмӕнг. Кӕсӕм уӕдӕ уал. Жале, мӕнӕ куыд загътам, афтӕмӕй ныртӕккӕ зоныс, ацы нывтӕ кӕм систам мах, уый нӕ. Иу-дыууӕ азы размӕ куы уыдыстӕм Стамбулы, уӕд ортӕ дзы тынг зындгонд адӕм ис. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыди, уый мӕнӕ цыма раст удыгӕстӕ сты, Люда. Ӕцӕгӕйдӕр сӕ цуры куы лӕууай, мӕнӕ ӕнӕхъӕн дуне кӕй зоны, уыцы адӕмы цур цыма лӕууыс, ортӕ Жале йӕхӕдӕг дӕр. Дзырдта нын. Жале, зӕгъ-ма, ӕмӕ мӕнӕ кӕй равӕрдтай уыцы музей, уыдонӕй сӕхиимӕ искӕимӕ зонгӕ дӕ? Туркӕгтимӕ иуылимӕ, ома чи цӕры? Фигурӕтӕ кӕй сты, уыдонӕй зӕгъын. Никӕй дзы зоныс сӕхи? Зонын, фӕлӕ туркӕгтӕй чи цӕры, уыдоны. Чи цӕры? Туркаг адӕймӕгтӕй дӕр чи Уӕдӕ, уӕдӕ. Чи цӕры, уыдонӕй дзы рухсагуӕнты иу ама дыууӕ амарди. Мӕ сын сӕ фигурӕтӕ куы сарӕзтон, дыууӕ комеди, комедийы театры хъазджытӕ, актертӕ сты. Дыууӕ дзы амарди, иу ма дзы цӕры. Сӕхӕдӕг федтой уыцы Куыннӕ, куыннӕ. Сӕхӕдӕг ӕрцӕуынц, фенынц. Иу, мӕнӕ чи амарди, уыдонӕй иу алы равдысты уый мӕм ӕрцыди, ӕндӕр горӕты равдысты, цӕмӕй, дам, дын медиайы ӕххуыс кӕнон. Ӕмӕ тынг номдзыд комедиан у Туркы. 20 азы, зӕгъӕн, афтӕ алы бон телевизорын программ уыди. Политикон критик кодта фылдӕр. Ӕмӕ тынг уарзта ацы куысты мах бынаты ӕмӕ уый рӕстӕг куы уыди, уӕд уый ӕрцыди. Стӕй уый мӕ равдыстытӕм, куы зӕгъын, ӕндӕр горӕтмӕ ӕрбацыд ӕмӕ уӕд уый медиа, телевизортӕ иууыл ӕркалдысты. Йе иу хатт уый афтӕ хынджылӕг ныхӕстӕ дӕр акодта, ӕмӕ уый мын уый фӕстӕ загъта, Жале, барӕй афтӕ дзурын. Афтӕ куы нӕ дзурон, уӕд не скӕндзысты. Программ не скӕндзысты. Дам афтӕ барӕй хынджылӕг кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн-иу йӕхи цур дӕр абадти, нӕ йӕхи фигурӕ? О, йӕхи фигурӕйы цур уый абадти, хъазӕн ныхӕстӕ уый кодта, ӕмӕ уый медиайӕн дӕр интерес не уыд. Уый куы рцыд, уӕд уый ӕркалдысты нӕм иууыл алы канал, телевизоры каналтӕ, газеттӕ. Ахӕм. Ӕмӕ ма уый иу хатт ӕвдисӕн у Люда, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ иугӕр ахӕм стыр егъау телекомпанитӕ кӕнӕ газеттӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ иугӕр се ргом здахынц музейтӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хъомыс сӕ ис. О, уый ӕз дын афтӕ зӕгъон, адӕмӕй фылдӕр мах ӕмӕ телевизортӕ цыдысты. Уый тыххӕн сӕм тынг цымыдис касти. Мамайрахы музейы Турчы ис? Ис куы мах куы байгом кодтам, уӕд нӕ уыди. Хеныр мӕнӕ ӕртӕ азы раздӕр мадам Тусо ӕрцыди, филиал байгом кодта Стамбулы ӕмӕ ма иу горӕты горӕты хицау йӕхи горӕты сарӕзта ахӕм иу музей. Мӕ хеныр стӕм ӕртӕ. Фыццаг, фӕлӕ мах стӕм. Жале, дӕумӕ кӕд бахӕлӕг кодтой? Не зонын, фӕлӕ мах куы там фигурӕты куы сарӕзтам, уӕд бирӕ адӕм нӕ зыдтой. Ӕз уын иу худӕг зӕгъон, уӕд базонгӕ кӕныны тыххӕн бирӕ архайдтам. Телевизортӕ иуыл цыдысты, тынг бирӕ новости арӕзтой. Ӕз иу хатт афтӕ загътон, телевизормӕ, газеттӕ нӕм цас цӕуы, журналтӕ уыйас нӕм адӕм куы цӕуид. Иу бон Стамбулы центры Таксимы районы зонут, Юра уыдтӕ горӕты хицауадӕй бар райстон, ӕмӕ мӕнӕ Тимур, Тимур Ленки восковых фигуры уым Майданы ӕрӕвӕрдтам рекламӕ. тыххӕй фӕдыл. Ӕмӕ дзы йӕ разы та дыууӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕй дыууӕ кусӕг лӕууыди ӕмӕ амыдтой. Фӕлӕ иу афтӕ уыйас ӕвӕццӕгӕн чи нӕ ӕрхъуыды кодта хъуыддагы, стӕй восковых фигур йӕ цӕрӕнбонты чи нӕ федта, ахӕм ӕрбацыд, ӕнхъӕл уыди Эду мӕгуыргур ӕмӕ йын ӕхца ӕрывӕрдта. Иу радзурӕм, дзурӕм, фӕлӕ нӕ сасиртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цыма нӕ уазӕг кӕд равзардзӕни, уыцы сасир. Фӕлӕ мӕм цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, мӕ кӕцы равзардзынӕ, уый зонын ныридӕгӕн дӕр. Зале, кӕс-ма, нӕ программӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ уазӕг равзара ацы сасиртӕй иу. Иу дзы у къаддӕр ӕмӕ йӕ хуынчъыты дӕр сты лыстӕгдӕр, ай та дынджырдӕр сасир, йӕ хуынчъыты дӕр афтӕ ставддӕр. Ӕрдзӕй цы дыууӕйӕ дӕу иу равзарын хъӕуы, дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕцы цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ гыццыл дӕр цӕуы, фӕлӕ стырдӕр равзардзынӕ. Дыууӕ дӕр ахӕм нӕм нӕма уыди, ахӕм, ахӕм дзуапп нӕм нӕма уыди, дыууӕ дӕр ӕвзары, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ стыр сасирмӕ Зале йӕ ных хуымӕтӕджы нӕ сарӕзта, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕнды фылдӕр зонындзинӕдтӕ дзы куыд ныккӕппытӕ ласой сӕ хуынчъытӕй, сасиры хуынчъытӕй ӕмӕ уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ равзӕрста уыцы сасир. Мӕ бирӕ хъуыддӕгтыл ӕрдзурын. О да. Зале раст зӕгъ, чи байгом кодта ахӕм музейтӕ дӕ фӕстӕ, уыдонмӕ мӕсты кӕныс ӕви нӕ? Нӕ, мӕсты нӕ кӕнын. Цӕй тыххӕн уыдон дӕр реклам кӕнынц, Ӕмӕ адӕм фылдӕр зонынц уӕд хъуыддагы. Сӕрӕй йӕ растдӕр куы байгом кодтой, уӕд гыццыл фӕстыхсыдтӕн. Ӕз уӕд Туркы нӕ уыдтӕн, фӕсарӕн уыдтӕн, фехъуыстон, мадам Тусо ӕрбацыди Стамбулмӕ. Гыццыл атыхсыдтӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ федтон, иттӕг мах нӕ бахъыгдардта. Ома, иу та уыдон ӕмӕ мах концепт хицӕн сты. Енер Мадам Туссойы популяр адӕмы фигурӕтӕй. Ӕмӕ уыдон адӕмӕн дзургӕ нӕ кӕнынц. Стӕй уыдонӕн сӕ нымад къаддӕр уыди. Ӕрмӕстдӕр сӕ фенынмӕ? Ӕрмӕст фенынмӕ, ӕмӕ нымад уыдонмӕ уӕд фӕндзай уыди мӕ ӕвдай фигур. Ныр фӕфылдӕр кодтой, фӕлӕ дзургӕ нӕ кӕнынц, стӕй историкон адӕм сӕм цыппар ис ӕрмӕстдӕр. Мӕнӕн та фылдӕр историкон адӕм сты. Ӕмӕ мах дзургӕ кӕнӕм туркаг ӕвзагӕй, англисы ӕвзагӕй, араббаг ӕвзагӕй, иу хатт вӕййы француз ӕвзагӕй. Махӕн та иронау радзырдта. Иронау дӕр дзурӕм. Иронау дӕр зӕгъинаг уыдтӕн ирон ӕвзагӕй дӕр. Ӕз мӕ ме фсымӕр дзурӕм ирон ирон адӕм. Уырыссагау та? Уырыссагау иу хатт мӕм вӕййы, Фӕлӕ уырыссагау мӕхӕдӕг ӕнӕуи уырыссаг Уырысӕй чи рбацӕуы, уыдон иууылдӕр зонынц. Ис сын ӕрмӕст туркӕгты бацамонын. Иннӕты иууылдӕр зонынц, фӕлӕ сын мӕнӕ Роксоланайы, Кануни Султан Сулейманы, Фатих Султан Мехмед, афтӕ сты комедийӕн нӕм чи, уыдон сын цыбырӕй зӕгъын уырыссагау дӕр мӕхӕдӕг. Иу хатт та нӕм вӕййы уырыссаг тӕлмацгӕнӕг дӕр. Ома цӕй зӕгъын, уыдонимӕ абаргӕйӕ махӕн ӕндӕрхуызон у. Мах фылдӕр стӕм историкон о, восковых фигур музей, афтӕ зӕгъӕн. Бирӕтӕ нӕм ӕрцӕуы бузныг зӕгъынмӕ. Махмӕ университеты экзамен раттын ӕмӕ университетмӕ, паддзахы университетмӕ бахауын тынг зын у. Ӕмӕ ныр ӕнӕуи йӕ бон кӕмӕн нӕу, зӕгъӕм, уыдонӕн стыр хорзӕх у. Махмӕ ӕддӕр вӕййы ӕрмӕст историкон адӕм нӕ, фӕлӕ мӕнӕ литературӕйы Достоевский нӕм ис, туркаг фыссӕгтӕ нӕм ис. Ӕмӕ ныр куы дзурӕм, уӕд уыдонӕн дӕр, уыдоны тыххӕн дӕр сӕ тынг хъуаджы хъуыддӕгты фӕдыл радзурӕм. Ӕмӕ йӕ уӕд нӕ ферох кӕнынц. Гъеныр иу сахаты бӕрц махмӕ иу студент куы фӕзила мӕ куы фӕхъуса зӕрдиагӕй, уӕд тынг бирӕ истытӕ базондзӕни. Ӕнӕуи та бирӕ адӕм афтӕ зӕгъынц, нӕ сывӕллоны сымахмӕ куы ркодтам, уый фӕдыл йӕхӕдӕг хӕдзары, зӕгъӕм, Наполеоны тыххӕн, зӕгъӕм, Достоевскийы тыххӕн ӕрмӕг ӕмбырд кӕнын райдыдта, уый тыххӕн байхъуыста ӕмӕ йӕм диссаг фӕкаст мӕ дарддӕр йӕхӕдӕг. Уый уырыссаг адӕймӕгтӕ дӕр нӕ фӕзӕгъынц? Уӕдӕ, уӕдӕ, фӕзӕгъынц, куыннӕ. Иннӕрдыгӕй бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мах, дам, фигурӕтӕй фылдӕр информаци нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ ма ӕз рӕстӕг куыд афтӕ бакодтон мӕ университеты экзаментӕм чи бацӕуинаг вӕййы ӕви мах зӕгъӕм скъолайы фӕстӕ мӕнӕ Турк афтӕ уыди, раздӕр фондз аз ахуыр кодтой, стӕй ӕртӕ, стӕй ӕртӕ. Ныр скодтой аст аз ӕмӕ цыппар аз. Ӕмӕ, зӕгъӕм, аст азы фӕстӕ ӕндӕр уӕлдӕр хуыздӕр скъоламӕ бахауыны тыххӕн колледж, зӕгъӕм, экзамен раттын бахъӕуы. Ӕви университетмӕ бацӕуыны тыххӕн экзаменмӕ тынг зын у уыцы экзаментӕ. Мӕ ӕркастӕн чингуыты, мӕ, зӕгъӕм, фондз азы мидӕг махмӕ цы адӕм и музейы, уыдоны рӕстӕгы фӕдыл цас фарстатӕ рацыди университеты экзаменты ӕмӕ колледжы экзаменты, уыдон афтӕ ныффыстон, ӕмӕ уый нын групптӕ куы рцыди мӕ кӕд экзаменмӕ цӕттӕ кӕнынц, уыцы афон сын у, уӕд уый сын, зӕгъӕм, Фатих Султан Мехмеды дзургӕйӕ, уый радзырдтам Фатих Султаны рӕстӕгы фӕдыл мӕнӕ колледжы экзаменты ахӕм фарста рацыди, йӕ дзуапп та мӕнӕ ай у. Стӕй университеты мӕнӕ ацы аз Роксоланайы фӕдыл мӕнӕ ахӕм иу фарста рацыди экзамены, йӕ дзуапп та мӕнӕ ай у. Ӕмӕ уӕд бирӕ сцӕттӕ уыдысты экзаменмӕ сывӕллӕттӕ. Ӕз ын уыцы фарсыл мӕн бирӕ хъуаджыдӕр у. Еныр, зӕгъӕм, исчи ӕрбацыди, мӕн ын афтӕ фӕзӕгъы, еныр бинонтимӕ ӕрцыд сывӕллӕттӕ дӕр ӕми, фӕлӕ, зӕгъы, хӕдтӕхӕгмӕ байрӕджы стӕм, тагъд кӕнӕм, фӕлӕ нӕ фӕндыди иу фенӕм, цымӕ куыд у, зӕгъгӕ. Ома дзурынӕн рӕстӕг нын нӕй, иу 10 минут нын и. Уӕд, зӕгъын, ӕвгъау, зӕгъын, мӕхи тыххӕн, мӕхимӕ гӕсгӕ ныр ӕфтауынинаг сты, ма цӕуынинаг. Уӕлӕнгай. Уӕлӕнгай. Федта иу рӕсӕгӕйӕ музейы зонындзинӕдтӕ райсӕн уый у, фӕлӕ мӕнӕ мыдадзын фигурӕты музейы уыйбӕрц информаци райс, уый мӕнӕ фыццаг хатт дӕуӕй хъусын. Юра, кӕд ма хъуыды кӕныс, Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр иу хатт ӕрластой Ӕрластой. Ахӕм фигурӕты музей. Мӕ дзы раст зӕгъгӕйӕ, цаны бӕрӕг ахӕм диссагӕй дзы ницы уыди. Иу бон, иу хатт мӕм иу бинонтимӕ иу сывӕллон ӕрцыди фондзаздзыд. Ӕмӕ куы цыди, уӕд мын афтӕ зӕгъы: Мӕ цӕрӕнбоны кӕй федтон, уыцы музейты хуылфы ӕппӕты хуыздӕр уыди ай. Ӕмӕ йӕ мад схудт. Уый фондзаздзыд загъта. О, фондзаздзыд. Ӕмӕ йӕ мад схудтмӕ ракаст, фыццаг хатт дам музеймӕ ӕрцыди. Сывӕллӕттӕ нӕ уарзынц. Уый загътай, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕрзылди. Мыдадзын фигурӕты музей хорз, фӕлӕ нӕ уый та дӕхи зӕрдӕмӕ тынгдӕр цавӕр музей цӕуы? Этнографон музейтӕ Афтӕ дӕр ӕй зыдтон, уый зӕгъдзӕни уый. Уымӕн ӕмӕ Жале, стӕй ма уым чи цӕры ирон адӕмӕй, уыдон Ирыстоныл афтӕ ӕнувыд сты, ӕмӕ цӕгӕйдӕр цыма уырдыгӕй фӕисынц мӕнӕ сӕ уидӕгты цавӕрдӕр рахӕцӕнтӕ ӕмӕ уайтагъддӕр се ргом этнографимӕ аздахынц. Бахатыр кӕ, Жале, дӕ хъуыды дын кӕй аскъуыдтон, уый тыххӕй. Ӕхсызгон уыди. Кӕй базыдтай, уый та мӕм диссаг фӕкасти. Базыдтон. Уыимӕ ма фарон нӕ республикӕйы байгом и цалцӕджы фӕстӕ нӕ национ музей. Уыдтӕ дзы цалцӕджы фӕстӕ? Дыууӕ хатт ацыдтӕн, мӕнӕ иннӕ. Иу хатт ацыдтӕн ӕхгӕд уыди. Иннӕ хатт фӕцӕйцыдтӕн мӕ мын гыццыл рӕстӕгмӕ, зӕгъын, ныр ацы рӕстӕг мын фаг нӕ уыдзӕн, фӕлтау ӕмӕ йедмӕ ацыдтӕн ӕндӕр горӕтмӕ. Уый фӕстӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ ма кӕм уыдтӕн, иу ран дӕр ма. Гӕрпирӕй зилынмӕ хатыр кӕн. Ницы кӕны. Фӕлӕ уӕддӕр Ирыстоны музейтӕ куы райсӕм, Дзӕуджыхъӕу дӕр, Ирыстоны дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм уымӕн гӕнӕн нӕй мӕ дзы ма уай музейтӕй кӕцыдӕр тӕссаг дзы тынгдӕр. Зоныс, археологийы музей уыдтӕн ӕмӕ раздӕр, ӕмӕ уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Стӕй мӕнӕ Тугановы музейы алы хатт хицӕн равдыстытӕ вӕййы. Ӕмӕ дзы цалдӕр хатт уыдтӕн. Уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ националь музейы уыдтӕн ами раздӕр. Стӕй мӕнӕ университеты куы ӕмӕ ма нын Руслан Бзарты Руслан радзырдта, мӕ дзы тынг бирӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, тынг бирӕ информацитӕ базыдтам. Жале ӕмӕ Юра, нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта нӕ программӕмӕ сӕрмагонд ӕрмӕг. Ацыди национ музеймӕ, стӕй Тугъанты Махарбеджы музей дӕр бабӕрӕг кодта. Йӕ зӕрдӕмӕ дзы цы фӕцыди, стӕй сымахӕн радзуринаг цы уыди, уымӕ бакӕсӕм, и фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Ирыстоны культурӕйы сӕйраг цӕджындзтӕй иу – Национ музей. Ам сты нӕ рагфыдӕлты ӕрвылбоны кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ, нывӕфтыдгонд аивгӕнӕн дзаумӕттӕ ӕмӕ сӕрмагонд нысанхӕссӕг дуртӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ хотыхтӕ. Ис дзы, Уӕрӕсейы иннӕ музейты кӕй нӕй ссарӕн, ахӕм экспонаттӕ дӕр. Хицауад саккаг кодта, стӕй уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, уӕттӕ фӕуӕрӕх сты, фӕсыгъдӕг сты, фӕзуӕттӕ тынг бирӕ бафтыдис, цымыдисагӕй дӕр фылдӕр фӕзынди ӕрмӕг, фӕхъӕздыгдӕр сты экспозици дӕр, стӕй мӕнӕ ӕрмӕджытӕ дӕр ӕмӕ фадат ис уӕрӕх фарстатыл дзурын, кусджытӕ архайынц ног ӕрмӕджытыл, ссарын ӕрбаласын музеймӕ, экспедицитӕ фӕкӕнынц музейы кусджытӕ. Мӕ сӕ дзыллӕтӕм хӕссӕм, цӕмӕй дзыллӕтӕ зоной ӕмӕ бӕстӕзонӕн куыст парахатдӕр кӕна рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн, ӕрбацӕуӕг уазджыты хсӕн. Фӕстаг рӕстӕг Национ музейы гӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр сты, ивгъуыд азы бӕстыхай ӕдде-мидӕг цалцӕггонд ӕрцыд. Махмӕ ис уӕртӕ, кӕй хонынц, ахӕм уӕртӕ ис витринӕйы. Уый мыхуыр афтӕ садис, ома, дам, уый у идол, фӕлӕ уый идол нӕу, уый у стурвосы бардуаг, стурвосы бардуаг. Ахӕм Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма Скӕсӕн Европӕйы дӕр уыцы уыцы ӕрмӕджы хуызӕн ӕрмӕг нӕй. Уый 1913 азы ссардтой Нары уӕзӕгыл, ӕрмӕг куыд фыста, афтӕмӕй куы ссардтой уыцы сӕр, ӕхсӕлыйы къутӕрты сывӕллӕттӕ Нары уӕзӕгыл, уӕд уыдон агуырдтой хъӕддаг гогызы рӕвдуӕттӕ, цӕмӕй хъайла скӕной кӕнӕ сӕ сфыцой, ӕмӕ къутӕры бынӕй йӕ сӕр ферттывта, уый ӕвдисы уӕды цӕрӕджы адӕймагӕн йӕ сурӕй йӕ цӕсгомы конд. Стӕй йӕ дӕсныйад ӕвдисы, ӕмӕ уый махӕн у тынг зын ардзаумӕ. Ноджыдӕр ма нӕм ис зӕгъӕм мӕнӕ къӕйдур. Къӕйдур дӕр нӕу, фӕлӕ дур. Уый у Дыгургомы Махческӕй. Уый адӕммӕ зындгонд у, куыд зӕгъӕм, Сырдоны хӕдзармӕ фӕндаг. Уый хауы дыккӕгӕм ӕнусы, дыккӕгӕм миназмӕ, нӕрӕй агъоммӕ. Уый нырма бирӕ иртасинаг фарстатӕй уыцы дурӕн, ӕмӕ уый дӕр у тынг зынаргъ дзаума махӕн нӕ музейы. Нӕ республикӕйы иннӕ хӕзнадон Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музей йӕ фыццаджы хуыз скалдта реставрацийы фӕстӕ. Уӕдӕй абонмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон музейты уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын райдыдта ӕви нӕ, уый базыдтам музейы директоры ныхӕстӕй. В конце 18 года начались ремонтные работы. Стӕсӕм азы кӕрон цалцӕг кӕнын райдыдтой нӕ музей. Ацы хуыз бакодта меценат Гуыриаты Владимир. Бынтон ӕвзӕр уавӕртӕ уыдысты, зӕронд дуӕрттӕ, къулты хъуына сывӕрдтой. Кусджытӕ музейы уӕттӕ саив кодтой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр равдыстытӕ дӕр ӕхцондӕр кӕнын у. Уымӕй уӕлдай ам скодтой видеоцӕстдард, хъахъхъӕныны ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн сигнализаци дӕр. Уыдон раздӕр нӕ уыдысты. Ис зӕгъӕн, ӕппӕтуӕрӕсейон уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнӕм. Фӕлӕ ис бирӕазон лыггӕнинаг фарста дӕр, экспозицион фӕзуӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый. Уый аххосӕй уӕрӕх темӕтыл равдыст саразын нӕ вӕййы. Аивадон музеймӕ национ музей дӕр сты нӕ адӕм цӕсгом ӕвдисӕг артдзӕстытӕ. Ныртӕккӕ адӕм хӕрӕндӕттӕм ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕн бынӕттӕм кӕд арӕхдӕр цӕуынц, уӕддӕр музейты пайда иууыл ахадгӕдӕр у. Адӕймаг йӕ царвӕндаджы арӕх афӕлгӕсы фӕстӕмӕ, кӕм дӕн, кӕцӕй цӕуын ӕмӕ кӕдӕм у мӕ фӕндаг. Культурӕ дӕр афтӕ. Ивгъуыды бынтӕ фидӕнимӕ баст сты фидар тӕгтӕй, уыдон хид ӕппарынц сомбон цардмӕ. Афтӕ, Зали, цы рмӕг федтам, уый нӕ зӕрдӕдарӕнмӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ ма дзы дӕхицӕн дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ райстай. Фӕлӕ дын иу сусӕгдзинад зӕгъын, Зали, дӕ бон дӕ мах мӕнӕ нӕ равдыст сасир куы сног кодтам, уӕдӕй фӕстӕмӕ фыццаг уазӕг. Уымӕн ӕмӕ зонӕм ӕй не ппӕт дӕр ӕнӕхъӕн дуне цы коронавирусы ахӕсты бахауд, уый тыххӕй нын кусыны фадат нӕ уыди ӕмӕ ма нӕ абон не мкусджытӕ махӕй хынджылӕг дӕр кодтой Дудӕимӕ. Адон, дам, сӕхӕдӕг дӕр музейы вӕрд уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, нӕхъӕн афӕдз ӕмӕ, дам, сын ӕркӕдӕй уӕдӕй бантысти, зӕгъгӕ. Емӕ жале, мӕнӕ дыууӕ экспонаты дӕ цуры бадав. Жале бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг радих цы кодта, йӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынгдӕр цы фӕцыдис, стӕй федтой музейы кусджытӕй тынгдӕр аргъ цӕмӕн кӕнынц йӕ уыцы экспонаттӕн. Ды та цы ӕрхъуыды кӕндзынӕ? Мах музейтӕй, Тугъанты Махарбеджы музейы дӕр, национ музейы, мӕнӕ дисы дӕ цы бафтыдта, ахӕм экспонаттӕ цы сты? Ныр йӕ раздӕр Тугъанты Махарбеги музейы ӕз алы хатт хицӕн равдыст федтон. Тынг рӕсугъд нывтӕ дзы уыди, уыдон систон. Туркы дӕр сӕ куы равдыстон, уӕд адӕм дӕр дис кодтой, ахӕм нывгӕнджытӕ нӕм кӕй и, уый фӕдыл. Национ музейы та нӕ дарӕстӕ мӕ зӕрдӕйы тынг баззадысты. Мӕнӕ раз нӕ рагон фыдӕлтӕ цы дзауматӕ сылгоймӕгты фылдӕр уым афтӕ ӕндӕрхуызон дзауматӕ дӕр федтон, ӕнхъӕл кӕй нӕ уыдтӕн, ахӕм ӕнӕр фыццаг хатт федтон. Ӕз нӕ зыдтон, ахӕм дарӕстӕ дӕр кодтой нӕ хистӕр фыдӕлтӕ, уый. Ӕмӕ Жале афтӕ загътай, Турчы сӕ равдыстон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ кӕмӕн ӕвдыстай, уыдон чи сты? Туркаг ӕмбӕлттӕ дӕр мынимӕ Туркӕгтӕ сӕхӕдӕг ирон, ирон адӕм нӕ, фӕлӕ ирӕттӕн дӕр ирӕттӕн дӕр ирӕттӕн равдыстай, уый мӕ уырны, фӕлӕ ӕз иннӕтӕй зӕгъын, чи ма дзы уыди. Ӕмӕ бирӕтӕ зонынц Ирыстоны, мӕ зонгӕтӕ ирон культурӕйы, ирон аивады. Мӕнӕ нӕм сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, бирӕ нывгӕнджытӕ ардыгӕй уым равдыст сарӕзтой мӕ уӕддӕр уыдысты тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, дис кӕнынц, уыйас еныр куы абарай Стамбулимӕ, уӕд уыцы ран цас нывгӕнджытӕй ӕмӕ цас нывтӕ уадзынц, цас нывтӕ уадзынц, уыимӕ абаргӕйӕ Ирыстоны тыхӕн куы радзурӕм, уӕд иуылдӕр дис кӕнынц. Мӕнӕ ацы коронавирусы хабар куы фӕуид, уӕд ардӕм бирӕтӕ ӕрбацӕуиккой. Фӕстаг рӕстӕгы гыццыл адӕм эдыл цӕгаткавказаг культурӕйыл, аивадыл фылдӕр аргъ кӕнын райдыдтой. Куыд зонынц, афтӕ фылдӕр. Уый тыххӕн кӕсгонтӕ дӕр аразынц. Уым ардыгӕй ацӕуы сӕ нывгӕнджытӕ ӕмӕ уым равдыстытӕ саразынц ӕмӕ ныр фылдӕр зонынц цӕгаткавказаг культурӕйы ӕмӕ ирон культурӕйы. Жалер, дзурӕм музейты тыххӕй нӕ, ӕмӕ не ртӕйӕ дӕр уыцы ныхӕстӕ нӕ цух кӕнынц музей, культурӕ, аивад, истори. Ома уыдон ӕмӕ ӕвзаг дӕр ӕнӕмӕнгӕй. Уыдон кӕрӕдзиуыл афтӕ баст сты, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хъӕддых тӕгтӕй. Еуый фӕдыл, зӕгъ-ма, Жале, Ирыстонмӕ арӕх ӕрцӕуыс. Куыд ивы, дӕумӕ гӕсгӕ, Ирыстон культурон къабаз дӕр райсӕм, социалон, ӕппӕт царды архайды ӕппӕт къабӕзты дӕр нӕ. Куыд ивы Ирыстон дӕумӕ гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ, фондз азӕй, дӕс азӕй дӕс азмӕ? Ныр Ирыстоны тынг бирӕ кӕй уарзын, уый тыххӕн алцыппӕт мӕ хорз кӕсы. Фӕлӕ ӕз хъуыды кӕнгӕйӕ, афтӕ куыд зӕгъон, объектив, афтӕ кӕсыныл архайгӕйӕ ныр дзурын. Фӕстаг рӕстӕгы мӕнӕ 90 азты хицӕн хъуыд уыди, змӕст рӕстӕг уыди, мӕ уый тынг нормаль зӕгъон, нормаль хъуыддаг уыд уый тыххӕн иу цардуагӕй бынтон ӕндӕр цардуагмӕ ивд ӕрцыди Ирыстон. Фӕлӕ уый фӕстӕ сындӕггай ирон культурӕн, ирон ӕвзагӕн, ирон ӕгъдӕуттӕн фылдӕр аргъ кӕнын райдыдтой. Иу гыццыл улӕфтӕн Жале иу хатт кӕддӕр ам Сатриддин уыди Хъуысаты Ӕмӕ мын иу ахӕм хабар радзырдта, кӕдӕмдӕр, дам, хӕрӕндонмӕ бауадтӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон чызгмӕ сдзырдта, уыцы хойрагӕй, дам, ма мын саккаг кӕ, зӕгъгӕ, ме чызг не мбӕрста. Ӕмӕ тынг дисгӕнгӕ баззади, зӕгъгӕ, дам, уый куыд ӕмӕ Ирыстоны ӕмӕ иронау не мбарынц, зӕгъгӕ. Ды куы ӕрбацыдтӕ. Ӕрбацыдтӕ абон махмӕ нӕ студимӕ, уӕд дӕ хуымӕтӕджы нӕ афарстон, цы таксиимӕ ӕрбацыд, цы таксистимӕ ӕрбацыдтӕ, уый дӕ ӕмбӕрста? Ӕмбӕрста. Ӕз дын зӕгъон афтӕ, ӕмӕ ӕз ахӕм хабарыл иттӕг нӕ ӕмбӕлын. Такситӕ дӕр, мӕнӕ такси куы сбадын, уӕд мын мӕ акцентӕй базонынц, бафӕрсынц мӕ, кӕцӕй дӕ. Мӕ Туркӕй дӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕхца исын сӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ ӕз ныр нал хъӕр кӕнын. Иу та уый тыххӕн тох фӕкӕнӕм. Зале, иугӕр ӕвзаджы тыххӕй сдзырдтам, уӕд ма дын иу сусӕгдзинад байгом кӕнон. Ис нӕм ахӕм Ирон Федераци, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Йосы фӕсивӕды тынг архайынц ӕвзаджы рӕзтыл, уый тыххӕй сын уӕлдай бузныг. Кӕмдӕриддӕр сӕ бон у, Йосы ран Йосы хъуыды размӕ тӕрынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕд ӕй фехъуыстай, уӕд Уӕрӕсейы тынг кадджын у Маша и медведь, зӕгъгӕ, мультипликацион киноныв. Кӕс-ма, зоны, ӕвӕццӕгӕн. Зоныс, О, ӕмӕ уыцы кинонывӕй иу цалдӕр серийы ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ мын афтӕ нӕ загъта, зӕгъгӕ, уын ӕй бацамонон, фӕлӕ сӕм куы бахатӕм, уӕд сӕ бон у ӕмӕ уын уыцы кинонывтӕй феххуыс кӕной, ӕмӕ сӕ уӕд дӕ бон у демӕ дӕр уырдӕм Туркмӕ аласын, цӕмӕй уӕ хӕрзчысыл сабитӕн хорз хъомыс уа ӕвзаджы рӕзтӕн. Диссаг хорз уыдзӕни. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ цинӕй амӕлдзысты Хорз хӕрзгӕнӕг иумӕ разынд не студийы. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕз уыдон фӕуӕнт хӕрзгӕнджытӕ, уыцы хъуыддагыл чи кусы, уыдон ӕз ӕрмӕстдӕр зӕгъгӕ кодтон. Тынг хорз хъуыддаг у уый. Ӕвзагы мӕнӕ ӕппӕты кӕстӕртӕй райдайын хъӕуы. Уыдон та ахӕм мультиктӕ кӕй уарзынц, уый тыххӕн стыр хорзӕх уыдзӕни, уый сын пайда, бирӕ пайда ӕрхӕсдзӕн. Жале, ды зӕгъыс, зонын уыцы мультфильм нӕ, фӕлӕ Турчы цӕрджытӕ дӕр зонынц? Нӕ, нӕ зонын. Ардӕм чи рцӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уыдон? Ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсеимӕ Уый цӕй тыххӕн мӕнӕн ам гыццыл хӕстӕджытӕ, гыццыл сывӕллӕттӕ арӕхимӕ уырдыгӕй зонын. Сылбиты Алан йӕ студиимӕ цы мультфильм рауагъта хӕрзгыццыл сывӕллӕттӕн, уый дӕр ирон ӕвзагыл конд, йӕ райдайӕны йӕ кӕронмӕ. Нӕ уый Турчы цӕрӕг ирӕттӕ уыцы мультфильмты тыххӕй зонынц? Иуӕй-иутӕ зонынц. Мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыдон нӕ иутӕ фӕнды сӕ сывӕллӕтты цӕмӕй базоной, уый фӕдыл, ӕмӕ чи архайы, ахӕмтӕ ис. Ӕмӕ цалынмӕ уыцы мультипликацион кинонывтӕ дӕр сӕхӕдӕг музейты экспонаттӕ нӕ систы, уӕдмӕ сӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, Туркмӕ дӕр арвитын, цӕмӕй цы фӕсивӕды кой кӕнӕм, уыдон сыл ахуыр кӕной. Уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг куы уыдтӕн Стамбулы зали, хорз ӕй зоныс, мӕ цӕст ӕрхӕцыди ӕцӕгӕйдӕр уӕ фӕсивӕд куыд дзурынц, ууыл, фӕлӕ хъыгагӕн, цас ӕрыгондӕр сты, уыйас ӕвзаг уӕддӕр цӕуы уый хсӕнӕй. Ӕмӕ уый дӕр хорз хъуыддаг нӕу. Уый тынг, тынг зын хъуыддаг нын у. Ӕз мӕхӕдӕг ууыл тынг тыхсын. Афтӕ куы цӕуа, уӕд иу дӕс азы фӕстӕ, хъыгагӕн, ацранимӕ куы нӕ кусӕм, баст тыхджын куы нӕ уӕм, уӕд тынг хорз нӕ рауайдзӕн нӕ хабар. Мӕнӕй ныр фӕнды мӕн, мӕнӕн мӕхи ӕфсымӕры цот гыццылтӕ сты нырма, ӕмӕ уыдон уалдзӕгы ӕрбакӕнын ардӕм мӕ иу хъӕуы ирон ӕвзаг фылдӕр кӕм дзурынц, уыцы хъӕуы ӕрцӕрын. Хъӕутӕ алы ран дӕр дзурынц, Зӕли. Хъӕутӕ алы ран дӕр иронау дзурынц. Фӕнды, цӕмӕй Никуы ма уыдысты афтӕмӕй? Нырма никуы уыдысты. Ӕмӕ сӕ ныр фӕнды ма ацыйас мӕнӕ пандемийы фӕстӕ иу хъӕуы ӕрцӕрын кӕнын, цалынмӕ скъолатӕ гом кӕной, уалынмӕ ма цӕмӕй базоной ӕвзаг иу гыцци куы уа, уӕддӕр. Иугӕр музейты кой кӕнын райдыдтам, уӕд ма йыл гыццыл аныхас кӕнӕм. Ныр та цӕй фӕдыл? Нӕ уацхӕссӕджы афтӕ нӕ ныууагътам ӕрмӕст национ музеймӕ Тугъанты Махарбеджы номыл музей сисыныл, фӕлӕ ма ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, адӕм тынгдӕр се ргом здахынц сӕхӕдӕг сӕхи культурӕмӕ, сӕ удварн фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл. Ӕмӕ канд паддзахадон музейтыл нӕ архайынц сӕ экспонаттӕ фӕфылдӕр кӕнын, фӕлӕ хицӕн хуымӕтӕг адӕймӕгты дӕр. Ӕмӕ та нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт ӕрзылди ахӕм бынӕттыл. Бирӕ дзы не сбӕрӕг кодта, не ссардта, фӕлӕ уӕддӕр кӕй федта, уымӕ та бакӕсӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы рагон дзаумӕтты къӕбицы алы ӕрмӕг дӕр йӕхи фарн, йӕхи истори хӕссы. Кӕцы музейы къуымы стӕм, музей схонӕн ӕй нӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ бынат дӕр къуындӕг у, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд йӕ экспозици дӕр аипп фаутӕ рхӕссӕн ӕм ис, ома, зӕгъӕм, специалист куы рбацӕуид ӕмӕ йӕм куы ркӕсид, уӕд. Фӕлӕ ӕз институт культурӕйы ахуыр кодтон ӕмӕ музейы куыст тынг бӕлвырд зонын. Нӕй мын фадӕттӕ, чи загъта уынаффӕ хъуаг не стӕм, ӕххуысхъуаг стӕм. Ацӕуын ортӕ ис нӕм армукъайы ахӕм бынат, кӕцыты рагон дзаумӕттӕ уӕй кӕнынц. Фӕлӕ балхӕныны размӕ тынг бакӕсын. Зӕгъӕм ӕй куы нӕ зонон бӕлвырд, ацы адӕймаг йӕхи дзаума уӕй кӕны, уӕд та ма искуыцӕй давд у. Ӕмӕ йӕ адӕмы дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ, лӕвар дӕр нын бакӕнынц. Хъӕдгӕройнаг Хъуыбады хуыдтой сын сӕ фыды. Мӕ йӕ гыццыл ӕрмӕ Светӕ нӕ ирон фарныл хӕсты нӕ мӕ сӕм ӕз уыдтӕн хӕдзары ӕмӕ мын равдыста афтӕ дуары фӕстӕ тынг рӕсугъд цалцӕггонд сӕ хӕдзар, аив ӕфснайд ӕмӕ дзы зӕронд лӕджы лӕдзӕг Найдан бабайы букъа лӕдзӕг у ӕмӕ йӕ куыд аппарон, уадз ӕмӕ дам ӕй нӕ кӕстӕртӕ ӕмбарой, хӕм цы фӕрнджын хистӕр царди, нӕ? Мын ацы пирӕн у мӕ мады пирӕн. Ме сывӕллоны къухмӕ куы фӕдӕттын, уӕддӕр ын фӕзӕгъын, хъусыс, ацы пирӕн ӕрттивгӕ кӕны, нӕ? Мӕ мады фӕллад къухты фарныл ис. Танделаты Розӕ ацы музеймӕ у тынг ӕнгом баст. Аивдӕр ӕй йӕхӕдӕг кӕны, ӕххуыс та йын кӕны скъолайы ахуырдзаутӕ. Розӕ у сфӕлдыстадон къорд Талаты разамонӕг дӕр, стӕй ма фӕллойы предметы ахуыргӕнӕг дӕр. Йӕ хъомыладон куысты фӕрцы фӕсивӕд зонгӕ кӕны ӕппӕт рагон дзаумӕттимӕ, фыдӕлты историимӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ацы музей ӕрмӕст равдисынӕн нӕу, фӕлӕ ма йӕ йӕ дзаумӕттӕй пайда кӕнынӕн дӕр. Ис ӕй ӕрмадз схонӕн дӕр ӕмӕ фӕллой къӕбиц дӕр. Розӕ та абон дӕр гыццыл сабитӕн амоны, нӕ фыдӕлтӕ царв куыд арӕзтой, уый. Раст ӕй ныффыстам. Ысфыссут ӕй уӕ хорзӕхӕй, фӕйнӕгӕй, ӕхсыры цъар. Йе та мӕнӕ ацы хъуылыг та нӕм ӕрбафтыди цӕлыккӕй. Тӕккӕ уын алмаз равдисдзӕн, куыд дзы кусгӕ уый, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Хъуылыг! Зӕгъут ӕй иумӕ. Хъуылыг! Иттӕг хорз. Хицӕн дзуринаг у Дзывгъисы Елхъанаты хӕдзар цы рагон къона ис, уый. Куыд фӕзӕгъынц, фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Ам ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у, уымӕн ӕмӕ бинонтӕ мыггаджы кусӕнгӕрзтӕ хъахъхъӕнынц, уый та ирон адӕммӕ кӕдфӕнды дӕр кадджын уыд фыдӕлты ӕрхъуыды кӕнын. Саргъыл-иу къахвӕрӕнтӕ нӕ уыд, мӕ баихсыдис, уӕддӕр, уӕддӕр ма ӕвӕццӕгӕн пайда скодтой. Мӕнӕ кӕй куыд кӕдыккон у, ахӕм тӕртӕккӕ нал и. Уӕдӕ мӕнӕ, мӕнӕ мӕ цӕфхӕдтӕм кӕсут. Ахӕм цӕфхӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Адон сты галы цӕфхӕдтӕ, галы. Галӕй. Галтыл цӕфхӕдтӕ сагътой, уый тыххӕй мӕ хуым кодтой галӕй. Дзывыр мӕ галӕй. Цӕфхад куы нӕ сазад уыцы дурджын зӕххы, йӕ сӕфтӕджы бынтӕ фӕлмӕн сты ӕмӕ пырх кодтой. Уыдон раджы пайда кодтой галтӕй. Мӕнӕ кӕсут адон, адон та сты дзывыры бырынкъыл конд уыдысты адон, дзывырӕй хуым кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕйы зынаргъдӕр цы машинӕ, уыцы машинӕйӕ йӕ зынаргъдӕр уыдис уыцы заманы. Уый тыххӕй мӕ нӕ уыди фсӕйнаг дӕр. Мӕнӕ ахӕмӕй дӕ хъӕдчи у, атагъддӕр ныппырх уыдаид. Мӕнӕ мӕнӕ мӕ кӕс, амӕ диссаг дӕр ницы ис. Мӕнӕ мӕм бакӕсут. Цалмӕ цал гӕбазы ӕвӕрдыл ис фсӕйнаг, ӕвӕццӕгӕн та баихсыдис, ныссасти мӕ та куырдадз цыдӕр гӕбӕзтӕ бандӕгъта йӕ уӕлӕ. Ӕмӕ пайда кодтой уыдонӕй. Ай та мӕнӕ уыдис фыдисӕн. Алчи куы мбарид, ацы мтъерыйы рӕстӕг куыд ахсджиаг у фыдӕлты фарн хъахъхъӕнын, зонындзинӕдтӕ кӕстӕрты ӕхсӕн парахат кӕнын, хӕдзарӕн йӕ къонайы амфамблай ирон ӕгъдӕуттӕ иртасын, сӕ мидис, сӕ апп, сӕ тых, уӕд нӕ туджы фарн мынӕг нӕ кӕнид, фӕлӕ дзы судзид ирондзинады цӕхӕр. Уртаты Сӕрмӕт, Хъӕбӕлоты Диана, Айларты Аслан, национ телеуынад Осетия-Ирыстон. Люда кӕдӕй федтай, цалынмӕ ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ Жалейӕн йӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ скалдтой, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы цыма Жале дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ уыцы рӕтты. О, мӕнӕ Танделаты Берозты Розӕйы кӕй сарӕзта йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд стыр фӕллойдзийы ӕмӕ уым уыдтӕн раджы уыди, фӕлӕ тынг рӕсугъд, тынг диссаг. Йӕхи хъӕппӕрисӕй зӕгъынц, фӕцархайдта ӕмӕ ӕртымбыл кодта нӕ культурӕн, нӕ историйӕн стыр ӕххуыс у уый. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр цӕттӕ кӕны, уыцы сывӕллӕттӕ махӕн нӕ мадӕлты миниуджыты дарддӕр хӕссынц ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ цы дзауматӕ зӕгъон дардтой, кодтой, пайда кодтой, уыдоны дӕр ӕртымбыл кодта ӕмӕ диссаг рӕсугъд рауади. Жаль, иу сусӕгдзинад ма дын зӕгъдзынӕн, канд сывӕллӕттӕ нӕ не вдисы, фӕлӕ ма дзы мах ардӕм реквизитӕн дӕр ӕрбахӕссӕм цыдӕр дзаумӕттӕ. Мӕ дзы кӕм нӕ программӕйы спайда кӕнӕм, абон дӕр дзы спайда кодтам нӕ программӕйы Юраны. Цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Ахӕм диссаджы сылгоймаг. Ӕрдӕбон цы загътон, уыцы хъуыды уӕддӕр Людӕй уӕгъд нӕ уадзы, нӕхӕдӕг дӕр дам музейты экспонатты хуызӕн нал зындыстӕм мӕ хероддӕр нӕхи нын уӕддӕр музеймӕ тӕры. Хорз афтӕ дӕр фӕуӕд. Уӕддӕр скӕниккам музей Юра, куыд зӕгъыс? Ӕрцӕй музей скӕнис. Цӕй музей? Ахъуыды кӕныныл хъӕуы афтӕ виппайды дын мӕ бон дзуапп раттын нӕу. Хъуыдытӕ бирӕ сасир. Ӕмӕ нӕм дӕлӕ цас сасиртӕй уымӕ ма кӕс, уыдон сӕхӕдӕг музейы бӕрц сты. Нӕ программӕ куы сӕхгӕнӕм, уӕд сасирты музей скӕнӕм. Уӕд сасирты музей. Фӕлӕ уый иу бирӕ-бирӕ азты фӕстӕ, нӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Жале, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕхӕдӕг музейы сӕргъы уарзыс музейтӕм цӕуын, фӕлӕ дын кӕцы музей фенын нӕма бантысти ӕнӕхъӕн дунейы ӕмӕ дӕ кӕцымӕ фӕнды? Мӕнӕ дунейы номдзыд кӕй хонынц, уыдоны уыдтӕн сӕ фылдӕры. Кӕм нӕма уыдтӕн, мӕнӕ кӕцы паддзахты нырма нӕ уыдтӕн, уыцы паддзахты музейтӕ мӕм диссаг кӕсынц. Японийы, зӕгъӕм, нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ уыдоны музейтӕ мӕм тырнын уыдоны музейты фенын фӕдыл. Ӕмӕ дзы цы дзы дӕ цӕстытыл уайы, цы дзы фенис Японийы? Уыдонӕн дӕр сӕ рагон цард мӕм цымыдис кӕсы. Ӕмӕ сӕ рагон царды фӕдыл уым дӕр этнографон музейы. Ирон адӕм нӕ ӕмӕ Японийы культурӕ, сӕ цардыуаг ӕмӕ ирон адӕмы цардыуаг ницы иудзинӕдтӕ цӕуынц? Ис сын афтӕ лӕмбынӕг нӕ зонын, фӕлӕ цас зонын, уымӕ гӕсгӕ ӕмгӕсдзинад цы и, уый тыххӕн уыдон дӕр хистӕртӕн кад кӕнынц, адӕймагӕн сын кад и адӕймагӕн. Стӕй бирӕ хицӕн у, ӕвӕццӕгӕн уый тынг ӕмгӕс нӕу, фӕлӕ гъеныр махмӕ Туркы ирӕтты тыххӕн зӕгъон, чызг куы хъомыл кӕны нырма гыццыл, уӕд уый къандзол бахуыдтой. Астӕу? Астӕу цӕмӕй лыстӕг кӕна, дам. Стӕй кафгӕйӕ цӕмӕй ма змӕла. Йӕ растдӕр мӕ мад мӕнӕн дӕр бахуыдта, скъолайы нырма ахуыр кодтон. Фыццагӕн ӕстӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм скъолайы уыдтӕн. Ӕмӕ мӕм иу зын фӕкасти, уый дӕр ын афтӕ хъӕддых мӕ мӕ бирӕ нӕ фӕбадтон, раппӕрстон ӕй. Цӕй тыххӕн? Дӕ мады цур-иу ӕй аппӕрстай ӕви скъоламӕ-иу куы ацыдтӕ, уӕд? Мӕ мадӕн загътон, мӕ бон нӕу. Ныууадз мӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ мӕ мадыл 38 азы цыди, рухсаг уӕнт, уӕдионгӕ дардта къандзолтӕ йын уыди йӕхицӕн. Мӕ ныр цӕй тыххӕн мӕ зӕрдӕмӕ ӕрцыди ацы хъуыддаг. Японийы та куы дарынц сӕ рагон сылгоймӕгтӕ, дам, цӕмӕй сӕ къӕхтӕ гыццыл уой, уый тыххӕн хъӕдын афтӕ къуындӕг это дзабыр зӕгъон. Стӕй сӕ цыддӕр цӕмӕй хӕрзчысыл къахдзӕфтӕй куыд цӕуой, уый тыххӕй. Мӕ уый хорз у, фӕлӕ хӕрзрӕджы федтон къамтӕ, мӕнӕ уыцы къӕлӕттӕ чи дардта, уыцы сылгоймаджы къӕхтӕ, ӕсчытӕ. Уыдон афтӕ зылынтӕ мӕ сӕстытӕ уыдысты, Хуыцау бахизӕд уыдон фӕдарынӕй. Гӕнӕнимӕ рӕсугъдӕй рӕсугъд у, афтӕ фӕрсырдыгӕй бакӕсын. Ма тыхс, Японийы нӕ цӕрыс. Нӕ сӕ скӕндзынӕн. Нӕ сӕ скӕндзынӕн. Фӕлӕ уӕддӕр та раздӕхӕм нӕ, мӕнӕ уыцы иудзинадмӕ. Иудзинад нӕ, фӕлӕ ӕнгӕс. Ӕнгӕс миниуджытӕм. Мӕ цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ ӕцӕг ирон адӕймагмӕ цы хиуылхӕстдзинад вӕййы нӕ, ӕмӕ цыма япойнӕгтӕм дӕр уый улӕувӕрд у. Афтӕмӕй ирон адӕмы хуызӕн тынгдӕр фӕхонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз фембӕлын ахӕм хъуыдыйыл арӕхдӕр Италийы цӕрджыты. Афтӕ? Уый кӕд сӕ темпераментӕй? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй дӕр цыддаг бакастӕй, цымӕ нӕ сӕ дунеӕмбарынадӕй, мӕнӕ, дам, Италийы цӕрджыты хуызӕн сты ирон адӕм, зӕгъгӕ. Уый нӕ Афтӕ дӕр фехъуыстон. Иугӕр нӕ адӕммӕ рахызтыстӕм ӕмӕ музейты кой кӕнӕм, уӕд ма нӕм иу ӕрфарст баззади. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарстам, кӕд уыдыстут сымах фӕстаг хатт музейы ӕмӕ цавӕр экспонаттӕ уӕ зӕрдыл бадардтат? Кӕсӕм не рмӕгмӕ. Последний раз мы были в музее на проспекте Мира на имени Туганова, и запомнилась там очень красочная выставка могильных плит. То есть очень интересная выставка была в одной из комнат, но в целом очень интересный музей и ботанический сад на втором этаже очень тоже понравился. Последний раз была в Национальном музее. Там была фотовыставка молодого художника, фамилию, честно, не вспомню. Были интересные картины на тему осени. Фӕстаг хатт зыдтӕн мӕнӕ национ музей проспекты ӕмӕ кастыстӕм ирон нывтӕм. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Нарты Сосланы ныв кӕцы у. Ёй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, бахъуыды йӕ кодтон. Стод ма кӕм уыди, уый нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ кастыстӕм скифты сылгоймаджы украшенитӕм. Ну, если быть точным, мы в музее были где-то полгода назад. Это был город Ставрополь, музей российской истории. Довольно большой. Я лично интересуюсь историей династии Романовых, и там просто огромное помещение, и мы долго это читали. Было очень здорово. Ну вот лично мне запомнилась история правления династии Романовых. Вот так. В нашем городе не был. Был в основном в других городах. У нас был, ну это было очень давно. Так, в основном, ну, картины, может быть, какие-то. Последний раз я был в Питере года два назад. Это был Эрмитаж. Также бывал в, этом, в Испании, в Саграде Фамилии. Понравилось, как Гауди привнес свое и, и что-то взял из других культур. Также там есть отсылки к Осетии. Это тоже очень так понравилось. Дыууӕ азы размӕ уыдтӕн Къостайы музейы. Уым федтон йӕ нывтӕ, уыдысты тынг рӕсугъд, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ацрам мын цы хӕстӕджытӕ и гыццыл сывӕллӕттӕ, уыдонӕн цалдӕр хатт загътон, цомут музеймӕ. Мадам на Алани молнана ак. Дунейы дӕр афтӕ у. Дунейы, ома, ныр туркӕгтӕ уыцы хъуыддагӕй махмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрдӕр уавӕры сты. Ноджы ӕвзӕрдӕр. Уӕдӕ, уӕдӕ, ноджы Ома Ирыстоны ӕвзӕрдӕр уавӕр? Уӕдӕ, уӕдӕ. Уӕддӕр ам, ам, уӕддӕр Уырысы чи цӕры, уыцы адӕмы тыххӕн зӕгъын. Ӕз Уырысы дӕр, ӕнӕуи рӕтты дӕр Киевы уыдтӕн, Украинӕйы, Мӕскуыйы, мӕ уым дӕр музейты уыдтӕн. Кӕсын, мад ӕркӕны йӕ сывӕллоны ӕмӕ йын йӕхӕдӕг фӕдзуры, информаци ратты бирӕ. Махмӕ афтӕ нӕ йӕ ныр мад акӕна ӕмӕ йӕ дзуры. Махмӕ уый Турчы, зӕгъыс, нӕ? Нӕ, нӕ. О, Туркы зӕгъын махмӕ. Уым уый бӕрц музей уым акӕндзӕни йедмӕ мӕнӕ хъазыны бынатмӕ ӕмӕ йын йед бахӕрын кӕндзӕн йӕ цотӕн гамбургер, кола, ой уыдзӕн йӕ балц. Балц. Уӕддӕр ам фылдӕр цӕуынц. Ам федтон ныр куы ацӕуын, уӕд уынын нымадимӕ абаргӕйӕ. Гъеныр зӕгъӕм, Туркы ацранӕн йӕ нымад иу миллионын дӕр у, нӕ? Туркы кӕцы горӕты нӕ уыдтӕн, ахӕм нал баззади. 80 горӕтимӕ дзы 60-ы сарӕзтон. Равдыстытӕ. Иуыл горӕт мӕ йӕ нымад иу миллион кӕмӕн у, уыцы горӕтимӕ куы абарай, уӕд уым цал музейы дыууӕ ӕртӕ уыдзӕни. Иу дыууӕ ӕртӕ уыдзӕни музей, ӕмӕ куы ацӕуай, уӕд ӕвдӕлон сты. Ничи Афтӕмӕй куы бакӕсай, уӕд уӕддӕр ам фылдӕр аргъ кӕнынц, фылдӕр цӕуынц, уый ӕнӕмӕнг у. Фӕлӕ дунейы алы ран дӕр музейтӕ фӕсивӕды тыххӕн цӕуинаг рӕттӕ иттӕг не сты, тыхсынц. Ӕмӕ музейты йеддӕр кӕнын хъӕуы хъӕлдзӕгдӕр уавӕрмӕ сӕ ӕркӕнын хъӕуы. Зӕгъӕм, уый куыд у? Уый куыд у? Фӕнды сӕ аргъ сын исчи кӕна, сӕ комкоммӕ исчи лӕууа ӕмӕ сын дзура. Ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр кӕд исты зонынц, зӕгъӕм, ӕз Наполеоны дзурын, мӕ групп 15 адӕймаг, зӕгъӕм, мӕ дзы иу Наполеон тыхӕн интересный иу цымыдис иу зонындзинад ӕм и, уӕд уый та дӕуӕн уый зӕгъы. Мах куы дзурӕм, уӕд Иван Грозныйӕн йӕ бинойнаг, йӕ фыццаг бинойнаг ӕмӕ Кануни Султан Сулейманӕн йӕ фыццаг бинойнаг хотӕ сты, уый Туркы ничи зоны. О, зӕгъа кӕнынц, афтӕ ома хӕстӕгдзинад нын и Иван Грозныимӕ. Ахӕм информаци сын раттӕм. Стӕй зӕгъӕм, Наполеоны дзургӕйӕ, мӕнӕ ацы рӕстӕгы ацы хӕст бакодта, зӕгъгӕ, нӕ дзурӕм. Уый тыххӕн уый атӕхдзӕни. Фӕлӕ йӕ цымыдис истытӕ йын зӕгъӕм, мӕ уый уымӕ уыцы адӕймаг йӕд фӕкӕсы диссаг. Мӕ уый фӕстӕ йӕхӕдӕг фылдӕр базоны студент. Мах ӕм саразӕм йеддзинад, уыцы цымыдисдзинады саразӕм. Зӕгъӕм, Наполеон йӕ уацайрӕгты ӕхсӕны куы зылди, уӕд иу инӕрал уацайраг ын афтӕ зӕгъы, ды сымах ӕхцайы тыхӕн хӕцгӕ кӕнут, фӕлӕ мах кады тыхӕн хӕцӕм, нӕ кады тыхӕн. Наполеон та йын афтӕ зӕгъы, кӕмӕ цы нӕй, уый уый тыхӕн хӕцы. Ома сымахмӕ кад нӕй, махмӕ та ӕхца нӕй. Зӕгъгӕ, ахӕм иу ныхас. Жале, ӕрдӕбон афтӕ загътай, Турчы, дам, уыйас ӕнувыд не сты, зӕгъгӕ, музейтыл, мӕнӕ Ирыстонимӕ куы абарӕм, ӕрмӕст уымӕй дӕр. Ӕмӕ дӕм уӕд афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ искуы дӕ музеймӕ дӕр цӕуӕг нал уыдзӕн? Ууыл никуы ахъуыды кодтай? Нӕ хъуыды кодтон. Хуыцау бахизӕд. Фӕлӕ. Нӕ, нӕ хъуыды кодтон. Уый тыххӕй мӕ махмӕ фылдӕр ахуырдзаутӕ цӕуынц. Мӕ ахуырдзаутӕн кӕрон нӕй. О, уыдысты мӕ уыдзысты дӕ загъдау. Стӕй зонындзинӕдтӕ амонӕм, куыд уын загътон, афтӕ. Мӕнӕ ногдзинӕдтыл дзурӕм, цавӕр ног гӕнӕнтӕ ис. Ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ хъуыды кӕнын райдыдтой, цӕмӕй адӕмӕн фадат уа уырзӕй дӕр басгарын уыцы дзаумӕттӕ. Ӕмӕ уымӕй нӕ республикӕ дӕр фӕстейы нӕ баззади, мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди Уыналы Цӕллагты мӕсыг. Уыдтӕ дзы миййаг зале? Нӕ. Нӕ уыдтӕ? Бабӕрӕг иуӕй кӕнӕ мӕнг кӕд дын гӕнӕн фӕуа, уӕд. Цӕллагты Зауыр ма рхъуыды кодта проект. Интернеты федтон, о, интернет. Махмӕ рагон дзауматӕ дӕр сӕвӕрӕм уӕлӕдарӕстӕ, сывӕллӕтты тыхӕн, хистӕрты тыхӕн. Ӕмӕ куы рзилынц мӕ куы фӕвӕййынц каст, уӕд уыдоны скӕнынц сӕ уӕлӕ ӕмӕ къамтӕ сисынц. О, мӕ сын афтӕ ӕрывӕрдтам, бадӕн бынат скодтам зӕронд мӕ гӕсгӕ, заманмӕ гӕсгӕ, мӕ уыцы дарӕстимӕ къамтӕ сисынц, мӕ уый дӕр сын хъӕлдзӕг вӕййы. Цӕугӕ дзы ма кӕнӕнт хӕдзармӕ зален дӕр. Мах музейты искуы ахӕм фадат? Никуы фехъуыстон, раст зӕгъгӕ. Фехъуыстон. Хорз дӕнцӕг уаид мах уыдтӕн дӕр. Ӕмӕ нӕ кӕд чи хъусы, уыдон кӕд истытӕ ӕрхъуыды кӕниккой. Ӕмӕ сӕ лӕварӕй сӕвӕрӕм, ӕхца сӕ нӕ исӕм. Иу хъуыддаг ма уын радзурон. Стамбулы фӕци мӕ равдыст ӕмӕ ӕндӕр горӕтмӕ агуырдтой. Ӕмӕ кӕимӕ куыстон, уыдонимӕ иу хӕдзары цардыстӕм, ома иу уӕладзыгы ӕз, иу уӕладзыгы уыдон. Сӕ фылдӕр та хӕстӕджытӕ уыдысты. Ирон лӕппу, кӕсгонтӕ, дыууӕ фсымӕр. Мӕ гъеныр абон нӕ куыст фӕци, хӕдзармӕ иу машинӕйы цӕуӕм. Райсом та нын халын райдайдзыстӕм ӕмӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм, тухдзыстӕм ӕндӕр горӕтмӕ цӕуыны тыххӕн. Мӕ таксийы куы сбадтӕн, фӕстӕрдыгӕй шоферы чъылдыммӕ бадын ӕмӕ зӕгъын, иугуыци та нӕ стресс нӕ кӕнын мӕ зӕгъын, сывӕллӕттӕ зӕгъын, райсом цалынмӕ ӕз ӕрцӕуон, уалынмӕ сӕртӕм мӕ къухтӕм ма бавналут. Сӕртӕ мӕ къухтӕ стухдзынӕн, буӕрттӕ та сымах. Фӕлӕ ахӕм иу тыхстӕй дзурын, ома макуы, макуы бавналут, цалынмӕ ӕз ӕрцӕуон. Ӕмӕ афтӕ куы акастӕн шоферы айдӕны нӕ федтон, мӕ куыддӕр мӕм тынг гусы афтӕ. Мӕ уд схудтӕн мӕ зӕгъын, хатыр зӕгъын, ма фӕтӕрс, фӕлӕ зӕгъын, махӕн ахӕм иу ис музеймӕ зӕгъын, равдыст аразӕм. Музейтыл дзурӕм, культурӕйыл дзурӕм, фӕлӕ Юра, ды дӕхӕдӕг музейы фӕстаг хатт кӕд уыдтӕ? Ӕз дын нӕ загътон, Жале къахгӕ та мӕ кӕны. Хъуамӕ фӕхудинаг кӕна. Фӕлӕ дын дзуапп ссардзынӕн. Люда, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, махӕн нӕ куысты фӕтк куыд у, уый. Ардыгӕй цафон ацӕуӕм нӕ телекомпанийӕ ӕмӕ бынтон арӕх нӕ вӕййы, хъыгагӕн, не ппӕтӕн дӕр музеймӕ бафтыны фадат. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ног азы хӕдразмӕ проспекты нӕхимӕ фӕцӕйуадыстӕм ме мбӕлттимӕ ӕмӕ дзы мӕнӕ цы музей кой кодтай, Жалейды дӕр Тугъанты Махарбеджы музей, уым нӕ цӕст ӕрхӕцыди цавӕрдӕр тӕрхӕджытыл, цыдӕр зынаргъ дуртимӕ. Зынаргъ дуртӕ дӕр федтам ӕмӕ ма музейы йӕхимӕ цы экспонаттӕ ис, уыдон дӕр. Дӕ хъул сах абадти, уыдон Дӕхӕдӕг та? Ӕз та, ӕз та фӕззӕджы уыдтӕн. Кӕцы фӕззӕджы? Мын ацы фӕззӕджы дӕр куысты фӕдыл Къостайы музейы уыдыстӕм. Ӕмӕ дзы канд экспонаттӕ нӕ федтам, фӕлӕ ма дзы зӕрдӕбын ныхӕстӕ дӕр фӕкодтам. Афтӕ, Юра. Стӕй нӕ музейтӕм дӕр куысты фӕдыл Хуыцауӕн табу бауайӕм. Ӕмӕ нӕ рох нӕ вӕййынц. Цы кӕнӕм, хатдзӕгтӕ кӕнын афон Хатдзӕгтӕ кӕнӕм. О, Люда, фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ уазӕг абон нӕ равдысты кӕй уыдис, уый бахъуыды кӕна. Уый тыххӕй мӕ фӕнды, цы лӕвар ӕрцӕттӕ кодтам, уый раттын. Жале, мӕнӕ ацы ран сасирты хӕрзбын бамбӕхстам. Ӕмӕ нын мӕнӕ ацы лӕвар дӕ хорзӕхӕй нӕ телекомпанийы номӕй айс ӕмӕ нӕ кӕддӕриддӕр дӕ зӕрдыл куыд дарай, ис дзы ирон адӕммӕ бар чи дары, ахӕм цавӕрдӕр дзауматӕ ӕмӕ сӕм иу Ирон адӕмон сфӕлдыстад. Дыууӕ чиныджы уыцы иу номимӕ. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг дӕуӕн, уый дӕр дӕуӕн. Хуыйны Теркӕй Туркмӕ, зӕгъгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ зонгӕ дӕ уыцы уацмысимӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр. На, стыр бузныг уӕн. Ӕмӕ Теркӕй Туркмӕ лӕварӕн айс. Диссаг дзӕбӕх лӕвар. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, уӕ лӕвар бирӕ уӕнт. Бузныг уӕ хъуыдыдзинад бирӕ уӕд. Бузныг, Зале, дӕуӕн абон кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй мах та Людӕимӕ хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн хатдзӕгтӕ ды фӕкӕныс, иу дӕуӕн хуыздӕр фӕуайынц. Куыд дӕм кӕсы, Зале цы сасиртӕ равзӕрста, цы сасир? Уӕвгӕ раст нӕ фӕрӕдыдтӕн. Фыццаг сасирты равзӕрста. Раст дзы равзӕрста? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хатт Зале нӕ фӕрӕдыди. Иу сасир йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, дзургӕ та иннӕ сасиры хуызӕн кодта. Ӕз ӕз дӕр нӕ фӕрӕдыдтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр загътон стырдӕр сасиры тыххӕй, ой, абон федтам нӕхӕдӕг дӕр. Жале, афтӕ нымай мӕ дын ацы сасиртӕ дӕр демӕ тухӕм, зӕгъгӕ. Бузныг, Жале, абон махимӕ кӕй уый тыххӕй нӕ фӕзивӕг кодта. Ирыстон кӕд цыбыр рӕстӕгмӕ дӕ, уӕддӕр махмӕ дӕр ӕрбацӕуынӕн рӕстӕг ссардтай. Митдзӕгъдӕнӕй нӕ фӕтарстӕ, Жале, миййаг? Уымӕн мӕ Турчы ӕвӕццӕгӕн ацафон. Ӕппын ницӕмӕй тӕрсы. Кӕс-ма, уый дӕр дзуапп у. Бузныг. Сымахӕн бузныг. Уӕдӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ цыфӕнды музей дӕр дзурӕг вӕййы адӕмыхатты, кӕнӕ та къорд адӕймӕгты историйыл, бӕлвырд социалон ӕмӕ культурон цаутыл. Дыууынӕм ӕнусы музейтӕн фӕзынд хъомыладон нысаниуӕг дӕр, ома сӕрмагонд равдыстытӕ гом кодтой сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынӕн. Ӕмӕ уый мидӕг ис, ӕвӕццӕгӕн, сӕ сӕйрагдӕр ахадындзинад – зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Уымӕн ӕмӕ зонындзинӕдтӕ сты размӕ цӕуыны ӕвдисӕнтӕ. Ӕнӕ уыдонӕй та дӕ рагфыдӕлты историйыл дзурӕг дзаумӕттӕ Лувры дӕр уӕнт. Дӕхимӕ ӕгъдаумӕ культурӕ куы нӕ уа, уӕд дӕ цардӕн аргъ нӕй. Ӕмӕ фидӕны дӕ фӕлтӕры тыххӕй дзурӕг дзаумӕттӕ сбӕздзысты ӕрмӕст худинагыл дзурӕг экспонаттӕн. Цы та балуардзыстӕм нӕ сасирӕй иннӕ хатт, уый дӕр та фендзыстӕм. Нӕ ног фембӕлдмӕ ӕнӕниз ут!